Zende sha ishigh ki Ter ken tar u mbauma. So, ityô yam cii, nyian ka adua u sha uhar, hen shighe u se lu henen sha atsan a Yesu Kristu ne. Man anmgbianev a se mkaanem ma dedoo ma Ter ma nyian yô, ka Reverend Father Tersoo Atsor. Nahan se kegh nen ityough u ungwan a na, m sugh ne cii. Iti Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Gracia u Tor wase Yesu Kristu man dooshima u Aôndo Ter man mlu môm u Icighan Jijingi ve lu a ven cii. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha uhar ken shighe u mzungu ken inyom yase i B. Kwaghôron u hiihii ka ken Romabera ugen, se ityough 27, se ôr ivur sha 1 se mem 2, se za ôr ivur sha 7. Se ôr ivur sha 10 se mem 13. Se ôr ivur sha 15 se mem 18. Pasalmi wase ka 116. Kwaghôron u hiihii ka washika u Paulu apostoli hen Mbaromanu, ityough 8, ivur sha 21, se ôr se mem 24. Ivangeli yase nyian ka Marku, ityough 9, ivur sha 2, se ôr zan zan se mem ivur u sha 10. Aluer se ver ikyav yô, anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, Lahadi u sha uhar ken shighe wase u mzungu hanma inyom cii, ka se ôr ivangeli i Yesu Kristu, ka a tese iengem na sha uwo u Tabor. Se ver nen ikyav sha iyange i nyian kpaa. Sha iyange i nyian ne, akaaôron ase cii ôr kwagh u sha uwo. Kwaghôron u hiihii ôr se kwagh u Aberaham, ter u mbanan jighjigh, er a na nagh sha wan na Isaka sha uwo u Moria. Kwaghôron u sha uhar a ôr se kwagh u Wan u Aôndo u môm môm, Yesu Kristu, un shon u a na iyol na sha terankon sha uwo u Kalvari. Ivangeli i nyian kpaa ôr se kwagh u Yesu Kristu er a tôô mbaapostoli na utar, Peteru, Yohane man Yakobu, a yem a ve sha uwo u Tabor man a tese ve iengem na. Mba ve tim sha kwagh u Loho u Dedoo kaa er nyian ka Lahadi u iyou itiar. Uwo ka kwagh u ican kpishi u unden. Kpa ka se ya ican man Aôndo a taver mbamlumun asev, se a unde sha ityough ki uwo yô, ka se zua a kwagh u dedoo, ka se nenge a iengem, ka se nenge a icivir i Aôndo, shi ka se zua a uma u tsôron kpaa. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, aluer se lumun u unden sha uwo yô, a gba pe se lu a jighjigh u nan ken a vese, sha er se zua a akaa a dedoo yô, sha er se zua a iengem i Aôndo yô. Ken kwaghôron u hiihii la, Aberaham tese se jighjigh u nan. A tese se jighjigh u nan sha er a tôô wan na u môm môm, wan na u a dugh un ishima la, a yem a na ken tar u Moria, sha u za nan nagh ku nanden a mi. Sha zegejighjigh u nan u Aberaham a na shi a tese hen Aôndo yô, yange Aôndo bum a na. Aôndo yange kaa a Aberaham er: Una ver Aberaham dedoo, shi una seer tsombor na er iyenge i asan a sha, man er waragwa u shin kpezemnger nahan. Shi a kaa a Aberaham er tsombor u Aberaham ua ngohol hunda gar u mbaihomov mba or. Hunda gar la ua hingir u ve. Shi akuraior a sha won cii aa zua a iveren ken tsombor u Aberaham, sha ci u Aberaham a we imo i Aôndo ikyo yô. Se kpaa, anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, se fatyô u wan imo i Aôndo ikyo u hemban icigh je, hishighe u mzungu ne. Ken kwaghôron u sha uhar, Yesu Kristu na iyol na sha terankon, er yange lu Wan u Aôndo u môm môm nahan kpaa, a cia ga, a na iyol na sha u paan se ken mlu u asorabo ase. Mne u Yesu Kristu sha terankon va tar cii a myom man uma u tsôron. Mne u Yesu Kristu sha terankon tese se er Yesu a hemba ku agee. Mne u Yesu Kristu sha terankon na se hingir mbanan jighjigh a mkaanem ma Yesu sha kwagh u mnder u shin mbakpenev. Ken ivangeli yase kpaa, Yesu tese se iengem na sha uwo u Tabor. A tese mbahenen nav iengem i sha tartor. Sha iengem i kpuaa i mbahenen yange ve nenge a mi ne, a za a ken hemen yô, asema a tser ve ker sha kwagh u Aôndo. Man aluer ka u uma ve je kpaa, vea fatyô u nan, sha er vea zua a iengem i tsôron yô. Hen shighe u mzungu ne, eklesia u tsian u Katoliko ngu wan se ayom a kwagh u se er man se zua a iengem i tsôron yô. Sha er se zua a iwua i uma u tsôron, shi se zua a akaa a dedoo ken mlu u uma ase shin tar ne kpaa yô. Eklesia u tsian u Katoliko ngu wan se ayom er man se lu ior mba eren msen tsumbee hen shighe u mzungu ne. Aluer se mba ior mba eren msen tsumbee yô, Aôndo una tese se iengem na. Shi man se lu ior mba hôron kwaghyan. Aluer se mba ior mba hôron kwaghyan yô, se fatyô u lun a kwaghfan. Se fatyô u kôron iyol yase tsaha. Shi se fatyô u veren ishima sha akaaôron a Aôndo er Aberaham nahan. Se mbagenev alaghga se lu pinen ayol a ase ser, kwaghyan u hôron shon yô, saa kwaghyan u ka zwa nen er. Se fatyô u hôron sha akaa a dedoo ga a lu ken mlu u uma asev la. Se hôr nen sha ilyam i dang. Se hôr nen sha ilyam i lamen sha ior. Se hôr nen sha angerekev a eren. Se hôr nen sha u tôôn akaa a lu a ase ga. Se hôr nen sha mlu u keman ior ityough, u vihin ior ônov, u nan ônov mba iorov atsan kposo kposo. Eklesia u tsian u Katoliko, anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, ngu zan hemen u wan se ayom er, se maa se lu ior mba nan nan ku iyua. U hemban cii je, akaa a se nenge se nga hange hange ken mlu u uma ase la, man se hen u nan iyua sha mi, man se lu ior mba tangen u nan iyua ga, man se hen kwagh sha mlu u uma u Abraham, ter u mbanan jighjigh. Man se hen u nan kwagh u lu se hange hange ken mlu u uma wase, er ka Abraham nahan, sha er Aôndo Una na se iveren man akaa a dedoo ken mlu u uma ase yô. Shi Aôndo Una ver se doo doo, shi Una na ityombo yase kpaa iveren, sha er ityombo yase ia na ior iveren yô. Man se lu ior mba tangen kwagh ga cii, kwagh môm a de kehen se u nan or ga, shi kwagh a de luun se zegekwagh yum u nan or ga. Aluer se er akaa ne cii yô, Aôndo u A lu imbior i akaa cii, Una na se iveren, Una na se uma u tsôron, Una ver se dedoo er Abraham nahan, Una tese se iengem Na er ka mbaapostoli nahan, shi Una nder a vese sha iyange i masetyô. Gadia kwaghôron u sha uhar tese se ikyav i Yesu Kristu, shon u i mande Un sha uwo u Kalvari, kpa sha iyange i sha utar yô, A hemba ku agee, A nder shin mbakpenev, shi A na se uma u tsôron. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, ka jighjigh u nan wase je ne, shi ka mbamsen asev kpaa je ne. Yô, sha iyange i nyian, Aôndo A na se, man shi A seer se, man A ver se doo doo, ken iti i Wan Na Yesu Kristu, Tor wase. Amen. Aôndo u hemban agee Una lumun yô, A na ne cii iveren Na. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. So Fada, te so kpishi sha Loho u Dedoo u Ter hen a vese nyian, lu nen se dedoo sha Lahadi u sha.